Kahym dai diu, Ravguangc lau swna. Kahym dai diu, Ravguangc lau swna. Thuancku karulau, kangbiumei kamei e, guang bam panglau swna. Kata thuancku na kauna niw swan e, guang bam panglau swna. Kahym dai diu, Ravguangc lau swna. Kahym dai diu, Ravguangc lau swna. Thuancku karulau, kangbiumei kamei e, guang bam panglau swna. Kata thuancku na kauna niw swan e, guang bam panglau swna. Neihloumei salam rui, meic mathiuna ta Khrista zanc khou thuanc riu e, gayna bam gay khang e twna lwm gay e. Hakchaeng khou twmei thu pat bammei tuang pian ra, rapian ruina tingduangmei azuh guang bam sini, ara machut ne twmei thu aniu lwmmei panty khou swna thu mbuna, neihlouna bam gay khang e twna lwm gay e. Mbu layna aniu khat khat khang kalum arina bammei hei tak mak nga kalum tan tana bam gay khou kabam baih baihna bam sini twmei hei kumna hu khou salou ni the. Sei hei aniu mata khat Ravguangc tuang lat hei kathay dan cham khang, Ravguangc rui kaganv gaymei kadaw chammei tiilou dat khang ta kaluaina thuanc ku bam khou. Sei hei aniu ruina mata khat kadaw nimei lat twmei hei thu ningtowmei tuang tingmik twmei tuang lat bangc khou aniu zauc cham khou twmei thu, aniu America khou thu athuan hei ningthau khou Monday hei pari thei, aniu tuang ningtowmei tuang tingmik the twna government ruina kaulou tina office, school ra guay hei bang lana suti hei, heikumna naina bammei tuang tingmik e. Heikiu thu kum bo, tiki takamei ganv khou rihmei nunc, tandauhmei nunc ruina kandih ta ngak lana, kandih khang apuan lana, kandih khang siba sw lana, kaniw panty katlouna, talou gay kamei nunc guay ni tei chakhwang swloumei tuang tingmik swna heikumna, khatni ningtowmei tuang tingmik swna kumna nai tuang e. Mi tuang hei May tuang bu khou nkhamhliammei tuang Monday guang e thei tingkum pum heikumna mi tuang ningtowmei tuang tingmik hei naina bam e. Mi ganv khou hei tukum bo tiki, tau hei tandauhmei sipai nunc ruina theiclou kamei tuang tarou khou tei talana kakhunmei nunc ruina mun kummei linglou puni, flag dalou puni, mbu layna kaniw tuang tarou tuang bam ta swn thanmei tuang tingmik the. Heikumhmei tuang tingmik khou pansek ruina thu, kapu kachai kum ta kakhunmei nzianmei nunc guayna ruina takanmei nunc guayna tei ni ningtow tuang swna kaniw tuang tarou hei kum kasiamh karuaina, kapuilou datmei tuang tingmik akhat swna mpeyna khan thukmei tuang mung khatni tingmik swna aniu America khou swna e. Heikumhmei theilayna sei hei ai zauc tiki aniu tuang Bible khou hei ne mpeyna kha ningtowmei tuang tingmik akhat kanei khang salou mak sini, ningtowmei twmei hei mpeyna khan thuk twna Bible khou kaluai dat kaluai dat Ravguangc ruina talou kamei, salou kamei azuh guay tei nangniw ningtow tan tana bam u de twmei lat hei tak mak salou bammei tei kumna aniu thay the. Mbu layna sei tuang Bible tuang siam hei Kalumlu 105 tuang kadum 5 le 6 tei heikumna zauc thei aniu rui thay the. Ravguangc ruina Charyn charynmei tuang taanv talou kanmei, heikummei ta kalat rian kau patlou kanmei guay tei ningtow de twna kumna Psalmist hympu rui ni aniu ta asei katiulou datmei tuang e. Chang chang e, aniu hei ningtowmei twmei hei mpeyna kan thu e. Ram amuhmei twmei hei kandih khou zakmei ni guang e, tingduangmei azuh guang e, phay suimei azuh guang e, siksikmei ki tha aniu tuang lwmmei bumaeng nganvna, lwmmei panty nganvna thei nuh e. Kummei zaeng khou ruina ningtowmei twmei hei mpeyna kha nthuk twna Bible khou ni sa dat sa dat sa datna bammei tuang e. Tiki mi hei tabui sw twna Ravguangc ruina kaluai kaluaina sa bam cho, ningtow dat khang tw bammei hei aniu maansei nana sw timei thu ram hei amuh tan e. Maansei hei ram amuhmei rana ta alau bam kan diu, ganv thau bam kan diu, ganv thauna ramhmei ram amuh tatmei. Aniu chabuan alau nunc nganvna ram amuh tan e. Tiki tu ganv sa ruina ram hei amuh tan diakmei ni nai e, amuhmei ni nai the, amuh tan diakmei ni nai the. Ki ganv sa thu sansina leina guanglou twna khat si ning pat dat mak nga, ningtow dat mak nga, amuh ngam pri twmei ni kumna nai the. Tiki thu aniu lana guang makmei nunc ruina tu kumna nthukmei mung kummei ta Ravguangc tuang lat lu kataanv guay ta kumna ningtow khou ta twmei hei Ravguangc ruina mi kumna Bible khou mathang mathang kumna hylou e. Mi ta aniu zaengcham khou tiki thu hei hu khou hei ramh hei amuhmei sa kam kumna zakmei ryanramei azuh guang e. Pary khat nai e. Maansei khat pu hei kapampu tingkum tamru rik tei ngana khou rui na nduang chuyna nduangmeipu hei tu e. Kanei hei nduang chuyna nduangmeipu the. Kumna kamei hei kapampu, gaymei pampu hei thei rap tw kan thu, kamei theihmei pumc tam bei khang kamei tat the tu e. Tana guang dat rap tw khou thu, kanow rui, nang pampu zanc ta kum sini thau ning e twna than khou tei kamei ning pat dat mak khe. Amuh the. Tingkum tamru rik tei nduang guangmeipu tei sini kam zanc ta amuh dat the. Kum twna song kuay kuay kuayna sa the. Hei ki thu as, kazanc thu amuh dat hei ki, kalung charynmei ram gay de, maansei ram gay de, kalungning ni dai, kalungning ni gay, gay hakmeipu e twna masalouna taanv e tu e. Chang chang e, sa kan kumna zakmei ganv ni azuh guang e. Ram amuh rap tu ta aniu hei lat ruina song kuay song kuay kuay khang. Lang kiu, zupak twmei ti hei amuh rap tu thu, tabui kum maning e chu, chu twna kakhan kakhatna, taw hei pi kum e thei lau khou, ramh khat ruina chau kai ruina ramh khat linglou dat rapmei tei tabui chu, zupak swna, o, zupak twna, heikumna ramh lam khat lat khat amuh kanei ta song kuay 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 na ni aniu bam rapmei ta the. Sei hei, aram khou thu, sakhi hei marammei tuang sakhi tii rap mi hei tanow e, karang tuang sakhi rap nga. Ai ni sei hei, akaipui anow tuang sakhi kadang khat tiilou ni e. Twmei thu, taw hei kapui hei gari thau rap tu de thu, mikrun nu rap e. Twmei thu neih hei sau kai mak khang mikrun hei, kumna kamei ruina nuna heikumna thau rap the. Neih khat hei aniu kakhut guayna rap bam khat ta ni the twna bam khou hei, katuang mikrun kabam thay mak khe. Kanac nunc guay ta phu thau tu the. Phu the, kaniw hei khung mak khe dau phu, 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 liala rap tu tho. Anac pu, alau liang pu thu, upaymei khatna, phu tang tang the de. Hu, na kamei hei dungc kai rap tu se. Dungc kaina kapui ta zaku rap tu tho. Sa the. Mami, nang tuang mikrun khat si phu taw ngam tuang e, tabui tabui hang phu bam si phu taw ngam tuang e. Nang sampiang khou, kumna dungc la bam sa na phu taw tuang e. Nang sampiang khou naimei ta nang mei khou kum lou kai de ti chi, twna salou kamei tei. Ningtow e, khatna kap kapui ni. Kalam simei the, kalam ke tu hei tuang mikrun, kasampiang khou nai bammei tuang mikrun zaeng khou ta khum mak khe, teng kan the. Heikumna, arui samei ba hei thu, ganvsw ganv thau khou na ramhmei, alau thiam tha aniu mei guayna khou ram amuhmei hei guang e. Heikumna, aniu hei ram amuhmei guang e thu, ningtow khang, ningtow khang karam ni the. Kathiak kathiak khou, ningtow khang kage nai e twmei tei kumna mbuna kumna kaluai salou ta tuang e. Bulayna aniu ruina Bible khou kamung peyna kha nai e ningtow bam khang swloumei tuang thiak hei. Hei ki tu kum bo tiki, Noah ganv khou, aniu thay the, duidaina guang the, duidaina maansei, hei zung kandihmei maansei guay thei ngam kan the, khouringh khou na guay thei ngam kan the, Noah kai le hei kamei rui na phungc guangloumei khouringh khou na asaekna di the ringc pam. Mi tangv ta Ravguangc rui latryan sw kan e twmei thu, sei khou rui thauna heikumhmei tuang duidai hei khat si tiipat dat la khe twna, kamei rui na pungsing sau hei, heikumna lelou tuang the. Heikumna aniu rui na thay the ta thu pungsing sau hei zauc rap ta Ravguangc rui na latryan swlou kamei, kandih ta sw kamut dat la khe dui rui twmei ta aniu ningtow tan tan e. Puat chei akhat how rap ta khou o twmei tuang aniu khou ningtow datmei tuang nai e. Heikumna aniu rui ni thay the, nthukna, kaanv patmei ngai tuang lam hei kathuk kha aniu kadaw khe kan the mathangc mathangc swna. Tau hei kaanv patmei ngai hei ne, Ravguangc rui na charynmei tuang taanv talou kamei tei ningtow tan tan bang khang tingkum khum Jihudimei rui na mi hei, mi tuang khum ngai hei daihna tingkum pum nai bammei tuang e. Kiu thu aniu rui thay the, Ravguangc rui na charynmei tuang taanv talou twna kaniw ti hei Egypt khou bangc swna bam khou rui na tiikan patlou the, duipui hei di taimei tei, kamei rui na tiiluangc tamlou kamei kummei. Heikumna tingkum rikdei num rak khou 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 ta bammei ganv khou tei, tu khang zang khang wat tuang khat china, Ravguangc rui na kaganv kathuic tiilou bammei tei aniu ningtow tan tan bang khang mi tuang kaanv patmei ngai hei kaniw nai bammei tuang e. Kumna mi tuang ngai khou rui na aniu ni thay e, ningtow e twmei thu, Ravguangc hei chaeng maekmei ganv khou chaeng tinailou ngammeipu e. Tu khang zang khang puan rai puan piu khang aniu lung gayna bam khang khat si mak kalam khou tu kakhou ram guayna ram katana nai ram guayna gaeklou pun de, zauczihmei khou rui gaeklou pun de, tu zang khang tiilou pun de, puan piu puan rai khang tiilou pun de, pum gay rari gaymei tiilou pun de, chaeng maek khe, taw khang maek khe twmei ganv khou chaeng ni tiiphoulou dat pun de, tinai puni de, hei tuang ngam naimeipu e twmei ta aniu ningtow tan tana bam khang twna hei tuang khum ngai hei ni nai bammei tuang the. Heikumna aniu rui na thay the, tingkum rikdei dou Mousi rui na zaylouna ta the. Tarap twmei tuang khap khou kaniw rui tanglou nimei, nrianloumei tuang, Kanan kandih tei how the. How the tiki thu Mousi karavpou kai the. Mousi hei karavpou kai rap tu khou thu kamei hei how sini kamei hei nrianloumei tuang nam khou ta thu kamei taw ngam kha mak khe thay kan the. Heikumna kaphaan selou dat khang twna Joshua ti hei kamei rui kapahlouna Joshua khou katuang pumtan kaguay tiilou dat tuang the. Ama Joshua rui nang ta thu zay dana nang ta Israelmei nunc guay ti hei nrianloumei tuang Kanan kandih khou guang ni the twna ta parap tu khou thu kaniw khou hei tingduangmei guang the. Hei kiu thu kum bo, Jordan tuang duipak hei charynmei ram dai dai pat the. Kat si ta gu dat dat ngam khe, taganv pat dat nuhmei tuang phibam ram khe khou ta tui tai the. Kum rap tu khou thu ntau hei amu nunc khatni kamei rui na lwmmei khou tip lana lwmmei hei charynna Ravguangc rui na ta kamei ganv khou, Ravguangc rui na charynmei tuang taanv talou de, ntau hei ni talou dat ngammeipu de twmei na lwmmei kak kak lana ntau hei latding kuak puan mak ngaimei nunc ta rui na dui khou ta takei the. Dui ta takei rap tu khou thu kaniw phay tin hei dui ta kahi tow rap tu khou Ravguangc rui na charynmei tuang taanv dai hei talou ta san the. Hei kiu thu tu kum bo, hei ti dui dai kamei tei ti tamlou lana kaniw ti hei kandih phui thiu thiu mak khou ti talouna dui daihmei tuang Jordan River tei ni ti kan patlou ta kan the. Mei tei charynmei tuang taanv talou kamei tei khat chani amu nuh mak ge. Aniu tau thayloumei na rui na ta nuh mak ge. Mbu layna aniu ni khat chani amu nuh mak ge. Aniu taw na aniu kiktak zuk zuk kaimei guay rui ningtow ta bam kan diu twna Joshua rui na kamei nunc guayna ti hei tau suam, ningtow tau suamlou ta kamei tei aniu thay the. Heikumna tingkum tingkum khou ai rui kakhat naimei tuang tau suam tei, ningtow tau tei how pui kang khou sei Ravguangc rui charynmei tuang taanv talou kamei tei kaniw ningtow tan tanna kaniw tuang lwmmei panty khou tang khenmei tuang maengna bu bu buna Ravguangc khou nganglouna bammei tuang panty hei sw kan tei aniu thay the. Mbu layna Ravguangc rui na ntau hei mania tak tu hei aniu ta tiningtowloumei tuang mung khat the. Hei thu takanmei ganv khou Ravguangc rui na charynna katuang kanganv maekmei tuang nzianmei tuang taanv talou kamei tei aniu ta tiningtow tat tana bam khang hei tuang hei, mung hei swlou tuang e kamei rui sa e. Mi hei tu bu khou ata ningtow tan tan nu de. Ai rui salou kamei, talou kamei kaguay ta nangniw amu mak nga ningtow tan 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 re twna sa e. Hei kiu thu kum bo, tau hei rey khou lauziu khou ringh khou na tei dawlouna kaniw paap kuaklou khang kaikhunc guayna rui na tau hei lauziu hei dawlouna sw bammei guay hei chale le bammei ta howna ngam mak khe. Lungcsimei nunc guayna thu hei tuang taanv hei si taanv thuy pa ngam khe. Kummei ta thayna Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista rui kaikhunc seng rui na khouringh khou na dawna sw bammei suang, zei kai bammei suang ta ai rui na Ravguangc tuang lauziu na khat swna, heikummei ta kaanv patmei tuang lauziu khat swna, ai meic guayna phaan kandihmei tuang phaan khang azei kailou ni the twna kamei aniu tuang paap kuaklou khang kamei rui na theilou kan the. Kumna aniu tuang paap kuaklou nuhmei twmei thu khouringh tuang zei rap mak nga chaeng baihmei tilialou dat tuang the. Thowkumhmei ra akhou ai rui na theilou kamei tuang mung hei lwmna ningtow e de thu, kaniw tuang paap hei kuaklou ngammei ngam nai the twna kamei rui na chaeng hei kumna zinlou kamei tei, lialou kamei tei aniu ningtow the. Mbu layna mi tuang mani tak tu tumei ganv khou kamei rui na theina kahymdaihna ringcthau dat kamei tei ni aniu thayna Ravguangc ta thungc kuna bam tuang the. Aniu rui Ravguangc ta thungc kuna bammei hei, kapu kanac khang tana kha aswayna hei tei thu, kanana ring dana nungaina bam dat pung hei twmei tana ramh mak ge. Aniu khang nganvna gaeng nimei ta howna neilou ngai tuang e, thungc ku bam tuang e. Hei kiu thu Ravguangc Jisu Khrista rui na theina ringcthau dat kumna kakhou lwmloumei guayna rui thu theina ringcthau dat pun de twmei tuang hei aniu ningtow the, mani tak tu tumei ganv khou. Heikumna ta kamei tuang ganv tana kha ningtowmei tuang ramh e, ntaw khang na kha aniu tuang lwmmei panty tip ma bam khang na ramh e, guang punimei ganv tei ni nsinglou tuang hei mani tuang tak tu hei. Kalam kiu thu tabui kum bo Ravguangc rui na khat kiu thu kahymdaihna kaina aniu kanac nunc guayna ta laa lana tingkauh ram gay khou tei aniu ku dat pw kang khou takum puni cho, ntaw kandih khou aniu rui na mani tak tu tu bam kumna, ntaw hei, khumki tak tu hei nzianmei nunc guayna kakhou lwmloumei nunc le Poubauhmei Jisu Khrista le twna mi tuang tak tu, khumki tak tu hei tu ncham puni e twmei tei aniu ta tii ningtowlou datmei tuang mung e. Hei tuang mani tuang tak tu hei mpeyna khan thuk the. Heikumna aniu tuang church khou thu tingkum khou tu liang chanei ta chat rap e. Mbu layna church khou tu mak sini ngaw sw numei nai tha, ai kaniw bam khou tana mani tuang tak tu hei tiilou rap bam e. Mpeyna khan thukmei tuang mung e. Ke ai rui thaymei lungc khou thu, aniu ram khou thu mani tuang tak tu hei thidulou makmei tuang ni sw e. Heikumna tingkum khou tu liang guat kumhmei na khat tu bam gaymei ni nai twna sw e. Ai rui na suggest swlou ni e, nzianmei nunc guay le kabau nthukna hakmei tuang mung de, mi tuang mani tak tu hei nuh kam thu, nguay, Sunday pum tu bam mak sini, bu pum tu bam mak sini, tu katupmei na tu lana Ravguangc tuang lat charynmei tuang taanv talou kamei, karamzian kazauzian, katuang charynmei tuang latryan kaguay ta ningtow tuang swna hei tuang mani tuang tak tu hei aniu tu e the. Aniu tuang lwmmei panty khou mbu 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 ku puni khatni machun gaymei guang punimei tei aniu howna aniu khou kaluan thaumei tuang mung sw pung e twmei ta lung salou ni the. Nzianmei nunc guay le, heikumna aniu rui na numei ching nungc pum, ravkai hei ku ta bammei hei ni Ravguangc tuang tingmik the twna thay the. Ravguangc tuang ningtowmei tuang e. Ravguangc rui theina ringcthau dat kamei tei ningtowna hapta khou tingmik khatna thu rey pana aniu hei sw bam tuang e. Ntaw ganv hei lockdown nai twna ta ngam mak khe. Heikumna sini kakai kakai kakhun khou tei bam lana mun thiang a pu, Ravguangc ta thuanc a pu, lu swanna, lu zaeng swanna kakhun khou ntaw hei bam gaymei tuang e. Bammei ganv khou aniu kandih tuang chamchiu rui na aniu tuang lwmmei panty hei tii tang khenmei sw ri khou, kai khou bam sini, ravkai hei ku mak nga bam khwan sini, Ravguangc tuang lat hei kathay kathayna kalum kariuna khat le khat khang kalum kariuna aniu bam bam khou twmei hei lwmmei panty tang khen mbuna tagut bam khou twmei salou ni e. Ambu kani tei thu luai the sa kamei kumna Ravguangc tuang lat, Ravguangc tuang charynmei tuang taanv kalat azuh kau patlou kamei tei aniu amu kani tei thu aniu thuanc kulou nimei tuang chwn ni pat dan tuang mak khe. Suaihiammei tabui cho twmei lwn thay dat mak khe. Suaihiam lwn thay dat tuang mak khe. Tabui khou rui suaihiam guang cho twmei tei ni thay dat lak khe. Thungckulou nimei chwn ni pat dat lak khe. Aniu hei paap zei khou kumna zak bam kani the, amuh kani na tho. Heikumna tau hei aniu khou dai riu swmei twmei thu, aniu rana, aniu tuang ningting pumtan khou nganglou lana, aniu hei paap zei khou kumna zak bam kani the. Heikumna tau nai bammei tuang panty hei di the, hei ru hei bang mak khe, machun gaymei twmei hei mak khe, nai dat ni tuang ram khe. Tau nai bammei panty khou hei, tu ni kam tu tho, sa ni kam tu, ta ni nimei tuang taanv ta tho, hei bang hei ru mak khe, hei tuang panty luai kan the, ramh guay luai the mak khe tw rap pana ning puni di the. Ravguangc tuang latryan, Ravguangc tuang lat kathayna ningtow mak khe de tho, amuh kani tho, aniu rana aniu tuang pumtan ningting khou nganglouna, paap zei khou zak lana theihmei ariu puni, kummei zaeng khou rui na nzianmei nunc guay le, Ravguangc tuang charynmei tuang taanv hei kaganv kathuic ningtow tan tana bam o twna saloumei hei, aniu kum lana kathiak kathiak khou Ravguangc tuang ramgay kapumtan ningting guay tei ningtowna bammei nunc sw khou twmei kaluaina kham khou salou dat tuang the. Ravguangc rui na ningtowmei tuang pumtan nang khou, akhou, meic kathuicna khou tiiloumei sw pu diu, chuzaenghmei naimei sw pu diu, aniu rui na ariu dat masan Ravguangc rui na lamluai la pu di tho. Amen.